zao izy zany koa be ary i baka afageda ke raha tiako koragny am'izany afa main tsara sy ny ratsy ke azataza lahy ampito problème aminay aminay ndraiky mamanareo tegna tiako zany anareo mba agnajategna anareo resaka aloha koragna zany yada tegna misaotra anah aloha amin'ny koragna namezana zay te inambarana zahay roa mianadahy igny fô zahay ndraiky fogno agnaja zany koragna anah zany ary tanteranay voalohany zika farany fa zahay ndraiky iadana zany naty zany ko raha ohatra mba ndraiky mangataka vola hely igny mba tokony raha amezagna fogna iada fô regny raha tegna mampijaly zahay zay io ary zahay fa geda marigny koa resaka vola zany dako zanako mamanareo mandrindra zany dako aminazy anareo mangataka satria baka na vola aminato mbola mandeha aminazy akagny aminazy anareo mangataka vola zany ke vola angatahanareo isan'andro mo raha atanareo iny fogna tsy mbo hazonareo hono fô satro fitadiavagna vola iny ary endriky handratra fogna raha tsy azonareo boka mamazao tsy tanareo mo zay atao tanora mila vola mbo tianay zay mitovy amin'olo kafa mbo misolosolo lamba fa tsy te koa te ary izy koa lambanay mamako tsy hiova mampivato-dô ha ivado ino anao agnanao dalagna magnanaova lehilahy kebaka za tsy angara détournement tonga de fa lefiko anao mandeha manambady zay olo iarahanao igny zio ny iada tsy voatery hoe zany fa ohatra hoe mangalatra amakitragnon'olo ngia eo kena higadra koa misy raha ilainareo mivolagna fa fangatanareo vola zany mila haiko mazava hoe ino raha ilanareo vola zay fa zay magnome zany fa izy koa raha tsy dikany lagna vola zay tegna tsy magnameo so de nareo mandinika atsika akato manamanandraha de aratiratigny amy tsy dikany vola zay la tsy micomprendre reo zarony mamanao zay fa magnome vola re zany ary vola reto mato zarony mamanao mitady amin'izy toy mba hitsindrovagna no avinareo am'izay re mba tsy mijaly fa sy raha nanolo zanakandrehandraifagna roa igny manambola re mandrenindreo zanakandre ndraiky tsy ampianarigny lasa milibaliba zaza migiaka toaka misisitry zany raha tandreo satria aho magnino ray mandreny manambola zany tsy mety raha magnanjany mety eto dako zareo fa hoe fanagnany ray mandreny toy ifindra amindreo tôna ataovagna tsaigny tsara fa ninay i tsy ifindra amindre na manaova manakory are koa tsy tady de merda eo are sahiragna fa netany ray mandreny ndraiky atafitareo am'izay re mba mitovy amin'olo ka le raha tsy azoko aminareo ne papa ndraiky mame zahay tanora zany koa fa mangataka vola afatanareo hoe higiahagna toaka andianagna ambary fa izy koa aminakah maloha tegna tsy hividianako zany mo hividianako raha tsisy aminakah otry lamba kiraro hitanà sesilinao kiraro anahy mbola maro ka tam'izay mbola tanora avy amin'izay mbola misy lambanahy koa ka maro tsara magnanisy magninotsy regny fô sikinina are zany mama lambanahy zany tana zay fa hela zany efa kayamba zany efa tsy mety amin'ny vanim-potoagna zay zany le fisikinagnanareo am'izay mihitsy tsy mety aminakah bon zao tany iadina ndraiky ninay izy koa raha ohatra tsisy koragna ankoatran'izay dako za hiandoandry sady entralisson koa fa interobaka zay io amaregny so de fogna tsisy raha soroatagna koa aby agny magnanjany koa anahy papa ndraiky mame fa dinidinihy fô ndraiky koragna anakahy arozady madamo manakory mo asanay io akao mety ho zakanazy ka izy koa mahasa anahy zany tegna zakako izy akao nantsara aminazy ko netsika samy miasa magnanivy mampito bola tsika ve tsy mijaly anah mampiasa mpanjakagna fa hela za mbola vohita hasa privé kao milamy fiainagna tsika veke ia hitako ndraiky aloha karaha manaka amin'ny asanay ka tegna mba tsaratsara mba azo vilomagna zany de miampininaka mo zany izy tegna mahampy atsika tsara be wala karaha fanody raha nagnankory tegna misy problème atsika madamo tegna problème goava mihitsy problème nino ko zany raha fakasa Frédéric tsisy resaka fafagna hasa zany madamo le problème aketo zany nahazo affectation za zimo zany tsy problème zany ary aiza mo affectation hazona zany affecté belagna zany atsika zimo mbola mifato Sofia aketo zany tsy magnino very raha fa agny le ara-tamatavy agny tany affectation nazy abelagna ka ke raha tiako volagny am'izany manakory hevitry atsika amin'ny herinandro koa ny atsika fa mandeha
Raha eky zany zaza re mbola mianatra aveo manankory hasanahy zany tegna raha ary heky za tsy hita sa magnany belagna kay ke iny zany hevitrinao zany efa koa tsy andeha misy fiantraikany amin'ny asanahy zany ke magnino mo raha ohatra hoe anah mandeha mamonjy postana belagna zany fa za ndraiky zaza reo aketo maloha mandrapaha zareo vakansy izy koa zany no fahitana mety arantsika hevitrinah zany fa na edy ndraiky koa sabotsy ndraiky dimasy anah tsy maintsy mijotsoto edy ity tsy olagna zany madamo iny e mariny io 5 kilometre zany zany afaka hivezivezegna isaka weekend zany sa tegna mety tsara mihitsy hevitrinah zany anah moa tsy tiako hiala amin'ny asanah io za koa ma zany amin'ny fanjakagna dia mifandamindamigna foana zany atsika amin'ny fomba famelomagna zaza reo anah hoe tsy mitondra hentambe mandeha belagna akagny edy vilagny raiky aveo kapila fo ndesina akagny avy amin'jainy lamba maloto ndesina belagna avy akagny sasany ao antsoy aketo avy amin'jainy le madivy aketo ndesina belagna akagny magnanjany fogna tanà anah baka vady an-tragno zegny anaovana fiainagna ramosena fogna io tsy magnino zany papa mo tato basambasambany koa tratran-tragno bonheur zany eda izy baka tsy zany izy anako fa nahazo affectation belagna babanao tsika zany ifindra belagna tsika toy eda anakory eky zany babanare fo mandeha belagna zany fa tsika mipetraka antsoy aketo edy fa mora tsara menimeny zany iny problème nareny iny agnano raha tsy ampahita tanagna olo fa ko raha tanarivo fa izy koa fa vakansy ndraiky anare afaka mandeha akagny aminazy igny ry dikan'izany raha azoko tsara baka hiadanao kan-tragno manokagna belagna agny ia manoka an-tragno izy akagny fa izy ka sabotsy dimansy fo izy mandeha amintsika antsoy eto so de zalazany iny androbadrahe tsy olotsika toy agnaraka izy agny fo belagna agny keta kokory mo hasanahy efa haiky raha tena volagny ngia zaho ambanao hoe mabototranare zany za ngia tsy andeha gnano vatikely agny zany mazava tsara aminah zany tsy maintsy mamanare fo tiako esiko zany ndraiky Léopold tegna tokizako babanao amin'izany rehetra nanomboka zay mbola samy mpianatra zahay niaraka ziska zay efa hantitra io tsara ndraiky narignesako hoe nisiosio anko nisy veavin'ny papanareo tsara nisy zany ia marigny koa ndraiky zany nine fa nazy takoragna fo de igny na za koa mba marigny fiarahamonigny misy atsika eto fa hoe iada tegna tsy maditry fa nazanaty zany ndraiky niny misy fomba fiteny zay agny hoe trandraka tany mena zany fa hoe volotany ony raha igny Léopold ana ony agny tsy nakifeoko sentery aminato anao ihany so metretra na mo tsy haiko raha volagnina zany zany ngy ambarako na tsara mbo nianatra zao izy madamo araha maso tsara Léopold ndraiky seselina io so za tsy akeky le baranahana zareo zay raha tiandre tata ao akeo vangotefaka izy ko hitana magnano vaiavy Léopold magnanjany koa seselina io izy ko hitana misy lalaha alfasominaha igny za midresy azy nagnino sesilina papa manahita ambatita fo magnanjany tsy minenagna akeo zao izy madame kontakitra anao alfaso aminaha igny belagna igny agny zay roa fesiko tsara izy digny namany tsy nandroko agny za baka tsy andeha akagny sady ake tsisy zany atako raha mbo nisy fizaragna vola zigny ty nihinzara to baka vola fo agnaty lohanazy andavanandro to ibaka neta hoe ninindra vola zany ary anah dadilandra vola le makoa mahita raha tsy be are mela akeo iady ndraiky raha tandreo ake ampilafezafezako anao vangovango patrosy eo anao Frederic manitsy belagna zany izy to koa raha tegna mbola manitsy mariny izy to mbo hagnankory kena zatra amin'ny tany mafana akagny mipetraka amin'ny tany manitsy eto tsy harary iaretagna hely koa madamo hoe mandra-pantegna ho zatra afaregninao ho fantragno tegny 150 vola 150 zany fogna ifaina alana amin'ny karamanao aveo vola jiaby alefanao amina hantsoy akagny marigny raha volagninao zany dia ao fantragno zany mo ifaiky izy koa tonga fotoagna
dia alefako amina amin'izay zany hambiny jiaby dia agny amin'izay koa zany anao mba mandefa hely argent de poche aminahy toy mba hividividina courant madinidinika zany alepaka tamazava magnanjany lefa mitondrantsika satria apaka tsika iny efa nisaroka toeragna ke za ndriky mavita nandefa vola zany amina fa tandremo edy Frédéric hazo ny fakapagnahy mampitry vai avekato tadidi voadina tantsika tambony altara anah ndraiky madamo am'izany mazo matoky matokisa anah fa igny tsy adignako le voadina tantsika igny tsy maintsy anah fô tiako zay fô dia magnanjany koa za aminahy madamo anah ntsyohagny zaha toy so kely nao za tsy akagny magnano zay raha tiana tao atanao da ty tsara fa zanika atsika rehefa gedy aza tara magnala baraka amireo so atsika efa hanitry magnatô zay ho isaredala na mahazo matoky raha vady fa tsy za fantobovy magnantô sady efa managna zanika geda be magnantôky dia gnano olo fahagna magnanjany matoboka antegna mamaraha mbola fitiavagna zany marigny zany sady zahako tsy magnametrigny anao atsika tokony madamo variagna ny koragna teto fogna nefa atsika efa tokony andamindamigny tragno anah toy ary mbola diananakeo dia namandamigny izy toy za apaiky be tsy efita andamindamigny reto iky andrasy basy izy mboariky hitanao amin'ny sisiny ake tany fandrianah fa atsika aveke mandeha mividiky doro ndriky koboana handrianao ake ave amin'ny sisisiny ake to agny atao télé anah tsy mila mizaha télé tsy hividy zany fa kapila ndriky vilagny atao amin'ny sisiny ake ke aiza zany madamo tany fisoloako lamba agnaty tragno akato fogna fa somaretana paravan hely magnan'igny avekana misolo lamba aveo amin'izay nagnivo ake to agny atalatapitra hinananao ave nonoroatana mikasikasana milamigny zany madamo iny zany raha tegna tokony vidintsika bazary zay fa satria abaka nao niany ho taratobily za tokony tsy hodiny any maregny zavomody fa atsika mila mividy koboany éponge sezy latabatra ave vilagny ary lotsika andeha malakilaky ro andividy zany mbola maro baka commission zany ndre hitako afa hitako baka placinato zahay mandeha mamangena atao tsy magnatsognatso anah fa zahay tonga ke navogaga ary zany baka madamo itsoko za tsao magnara tsy manjary fogna za toy magnan'igny madamo tsisy zany afa izy nivolaniko tamina teo igny anako fa nanagna taminaka te anah fô tiako za tsara baka zany fa kanefa ndriky Frédéric fakapagnahy miriaria fogna natsika atao olombelo efa maro karaha moa izy olo mpiara-miasa amintsika regny magnandregny mihitsy zare jiaby sefo satria baka zareo hitanao io isoragna zagnahary ndraiky fa mahay miray ravoravo ane zare jiaby na hitanao affecté ty tsotra sefotsika igny fa sefonay taloka anah teo ohatra midresse omby izy midresse zay nefa olo mahazondraha jiaby olo jiaby hitanao tao regny atsika ndraiky tsy magnanjany satria ho fiarahamonigna ny raha tadiavigna tena marina zany directeur satria moa hitanay mihitsy ny fahatsoranao zeo na zahay va mpiasa madinika ao ne nahitanao avy agny soran'olo tsotra ty niala tamin'ny mamaitsika mba rariny rahatsika raha ohatra mba niditra manitsinitsy koa fa eto maloha zany zaho directeur mbola miaraba anao ndray mandeha anotamagna aminay belagna aketo anao ary raha ohatra misy azo ifanampiagna mivolagna fa zahay zanatany eto afaka fanampy ake fogna atsika marigny ninazany franco ary ny namagna satria aminaka zany ilaza raha manahiragna zaho tsy ambarikoareo matokisa fa tsy maintsy ifampizara atsika amizay raha volagninazany ary asa aizanao mipetraka directeur fa mba tianay ho hitako ne tranonao io mba falay mamangivangy anao salasala amizany efa tonga atsika io izitra honaka mandroso anah mandroso ato manao mipetraka ato za mipetraka efa zava-dehibe nahitako tragnonao directeur aloha mba za tsy androso satria andro moa efa rivariva fa aloha za aloha mba hôtely manao zany raha zany tsy magnino asika mba andiaraka nitsangatsangana agny zany tsy mandoky akao ary fa dia manjaraka anao moa tsy nandeha belanana ty zareo mijanona antsioka agny zareo
fa isaka weekend fogna zany zaho mandeha amindreo igny za zany mba andeso amin'ny toerana mba maresadresaka ohatra hoe karaoke regny satria baka mbola maro be zany raha tsika aketo belagna aketo zy mazany directeur zany koa tsy nahoatsika raha zany re alohatsika sa mbola hitsofitra tragno akana aha atsika fa tonga de fa andeha tsika mba andeha nalazely nahoatsika nakana bajaja raha zany ka aha atsika tsy andeha bajaja fa alohatsika mba mandeha tongotro amizay zany za mba mahitahita tanagnany belagna ty mba mahita raha jiaby zany tena teo zara tany marina anao directeur asa matahotra fa miaraka aminay anao malaky to de hainao zavatra rehetrarehetra aminay belanana aketo amizay ty baka mbola tafiditra vantotonga somary mafanafana amizay ty fa rehefa tena avy le ririnina magnitsy mampambangily firo igny nanao boaka antragno tegna kambo mihitsy karakory ma oaiza manare zagny karakory franco ao mafa raisa zay nde balabala ry zay io nde tsangatsangana miaraka amin'ny talenay ty manjary raha igny zagny aloha andro hafa anao diraiky aminay fa mbola miaraka amin'olo manakaja zay io aloha magnaraka raisa aha tsy problème zany franco ndeso izy sady amizay tsika mba maro mba manamanagna namagna maromaro e ok basa tsy magnino amin'ny magnaraka koa zagny avia fa anao avia fa tsy magnino tsika balabala tsika raha zany nda basa ary raha misereky to karaha tsy mivolambolagna salama anao salama mademoiselle izy taleo raisa agnarana izy zany namana amin'ny tanàna eto izy ndraiky raisa sefonay vaovao mbola voatonga izy io affecté amitsika belanana eto de ndainazy mitsangatsangana satria mba te hita ambiance belanana eto izy zy mo zagny sady amitsika aketoko ny tegna misy ambiance marigny faly mafantatra anah zaha ya za ko atorako zany faly mafantatra anah koa zay aiza moa tena maresaresaka amizao maloha raisa tsy aloha tsika de amin'ny karaoke direct amizao ty handroko mbola bonera loatra tsy eleleo atsika mbola andigaka mibara amin'ny sisisiny ero agny 8 heures haligny ake atsika milatsaka amin'ny karaoke zany zany izy sefo izay namana efa tena zadra raha zay namantsika zay alohatsika angala sisinkely ambara raha zany ya tsy magnino zany tsy marefa elaela mantegna zay tsy nidiaka doaka doko za mbola tsy nanambadako nigiako farana de za ko fa nanambadiny tsy ary nigiaka iky fa zany niany ndraiky tsy magnino mba hagnandragne higiaka tehatrako za te igny ambako fa tsy higiaka koninao igny sady anao mbo tiako migiaka lasteky amizay mbo misy ambiance tsara be ary ty ambiance fogna mademoiselle ty zany azovigna ragnana tena zafaty agnarako raisa tegna ao tsara mihitsy ambiasintsika niany andraso eledy za mbola andeha agnaty laklentrogna ka amin'ny herinamako rô hagny edy anao edy za magnatso impody edy tsonga labaraka zay aketo regninazy zany edy avy eto franco mbola tsy matoky za fô lagnany atsika mifankahaizay tafiriagna moa zany ndraiky namidika anah rô da malakilaky anao basy zay mandigny anao mibara rô raha zany yaya ary tsy ratsy le mademoiselle franco renany tovavy mirikirika amin'ny tanàna reny anao izy malandy be ohatrohatra mikarakarana igny eny famigidraka amin'ny tanàna reny sa metimety amin'ny tale fa azontsika amboarina ane zany aloha fogna milamagna malôha franco satria boka mbola tsy hainy toetran'regny anao foana ka ohatra moa aloha milamina de arala koragnanao zay izy avy igny zala tsara vatagna vaiavy ty aiza olo nampagnatsofiky anao franco izy nambelako antany eo izy tali ampidiro ty izy ya i raisa karakory anao midira an-tragno aty zany iya mbola tsara ya mbola tsara anao
Tsy zany zo raha isa fa izy moa efa hainao atsika fa avy mirevy fa matetika zay de misy koragna ifanaovana rehaky efa za moa juste voahiraka nitady anao foana amin'manamana miaraka amirevy aminao de zay ary misaotra anao koa tsy salasala. Ehe, tsy haiko baka hoe ino problème am'izagny alfasiko ragnana fa za mitandregny e. Ya, za tonko andesy fa anareo mahay koragna anareo za mbola andeha vity fanafody hely fa misy tsy salama an-tragnonay akao de raha ohatra misy raha ilainare zao antsofo fô za amin'ny téléphone fa téléphone 24 heures sur 24 heures. Ok Raisa e manaraka koa Ya, ok. Ato tragnonaka Raisa zay hitanay io tsy manambady Zagny eke anamo firy tagno zaho io 20 tagno nankôry am'lay lavako azy mihitsy zany hitanà Raisa hoe zay hitanay baka tsy dia ta koragna lava be zany ko mety aminah moa izy valiana niany izy ko tsy mety aminah moa izy tsy magnino zao izy tiako anao de tsy magnino atsika tonga de fa hitokantragno raha mety aminao. Iya, regny koragna anahy zagny anah koa tsy manambady ary anah efa managna asa tsy problème aminah ka izy koa iaraka aminah haiko bebaka anah havelogno za tsara. Ohatra izy ko famelomagna zany Raisao zany tsy problème zany vitantsika io fa agnontaniako fa malao anah Raisao so nao fa vi niaraka tamin'ny Franco igny lasa manahiragna manjary mamagnitra be zany. Pa izy ko Franco zegny pa za tsy miaraka aminazy fa izy igny namagna amin'ny tanà aketo fô mbô miaraka mandeha balibalady mirevirevo sady zigny koa ny zamako tsisy lerany de mpiaraka zahay amin'izagny. Mpiavana zany areo tsy magnino zany ay ary zany zany natonga azy tambara tao nisy melegny tsaiky dirany an-tsehatra igny kaiky zany anareo mpiavagna. Iya fa hena za baka tsy maintsy iarovany fô izy koa misy raha magnandregny tandremo anah fa malaky mamiko tavoangy igny. Izy koa zany mahazo matoky anah Raisa zaho tsy mitika anao anao alaiko vady zany misy tanjonaka azy io. Izy koa anah hangala vady za zagny tegna aza tahela halako baka antsoviniry mamako ambany vola akagny za izy koa anah mitaraiky amin'izagny ary efa hena ambany volonay akagny lavitra Ambatoriha. Zy moa Ambatoriha ville ke ambany volonareo? Ambovinambo lastiky. Oui tegna lavitra marigny tanàgna zany zay ambovinambo zany fa raha tsy tiako ade zao za tegna tsy tiako ampirafesigny izy koa nandry kondigaka toaka ibalibalady miaraka amina manary tsy magnino fa lefa ampirafesagna to tegna tsy tiako aminazy. Ny am'izany ndraiky anah Raisao mahazo matoky anao za tsy agnanjany za matokisa anao keza zay mo efa afaka mitaditry hentigna mandeha mipetraka aminao ato. Ya amaregny anao mikomansy mitaditry hentigna zany fa naniany tsy mody mandoky anah keto anao de afiragna amin'izagny anah magnome voninahitry ery ray aman-dreniky amin'ny weekend magnaraka atsika magnano zany. Sambatra eky za izy koa tanteraka anao edy raha volagninah jiaby zany. Manankory papanareo niany nefa fagnarahagna izy ka weekend mandeha atô niany amin'ny fazoma tsy haiko eky zany nateko nivolagna hoe tovy maromaro vary natako maromaro. Efa io ane le raha nampoiziko anah fa nivolangy ana tam'zigny niny izy raiky zany le fa naokagny iady ambela anao agny zany tsisy namagna igny izy eo tsy avy eo izy eo anao hoe igny niny matingo magnahely ake hagny tsy ritsika jiaby mba tsika menakavy mipetraka agny miaraka aminazy koa ankilany. Zah ko ndraiky tsy ngoma fa so de magnano olofagna fô izy kay zany mampiasa loha za zy mo zany papa ndraiky tsy tokony hagnano zany zay efa geda aby reto izy mbola hagnano olofagna fô zay koa ninareo ambarinareo raha lefaka monty laha manambady tovavy madiniky regny na lefa misy zafy regny mbola mandeha mizaha tovavy madiniky loto madiniky ary yada mbola tsy zafy mbola zakantsara zany
hafaka popotamy agnano raha parafo mama fô io tsy magnanjany mamanazy miasa lohan'izany aby izebaka ndraiky mety agny tokotokony rivariva kagny izy havy Wa Cécilina, allez voir detenga na kare tu. mo zany izy zany Cécilinao ia avy za tonga soa ana papa Tratra soa koa. Léopold, allez voir tsaramaso toro ndeso. Ya da havy. Reo miaraka amin'ny tongolo reo mbola izy. Navesabesa izy tô niany da tegna naronaro voandalagna zany mbola tsara malao ana ya de. Ya mbola tsara anao. Aiza mamanareo? Efa ngoma tatraningo-magna izy akaya da ritsik tsy ho afike. Akory nanakory manatoe karaha ny bombogno volo afa tsy voakarakara raha ngoma loatra. Tadiko nefa nidelira fo eke karaha tsy mety havy. Za tsy maintsy avy madamo. Igny nefa teny fagnarantsika isaka weekend za mody. Tsy maintsy mody zany zaho. Ary mbona ary manana sindesina reto reto boka raha mbo moramora kanke amitsika to mo lafo de mba ndeha fitagny za. Eto niany mamagnanovagna jouet tegna tsisy hevitra. Zay novanareo azy fa za mila homagna fogna aveo Wa Léopold, ino magnadidy anaio zay tonay kony nandenta drakidraky raiky satria za efa tegna sitry hena mihitsy hitanà milao an'ny tegna nisy tô ihany. Wa nivonona drakidraky ndesin'ny papa teo igny. Wa papa nivono Léopold drakidraky ndesinao Zala ingia tomba raha njary lefaka zala za manaraka navonona azy iro ziko raha hitarmigny izy to iankony ambarako raha fa hoanigny raha jiaby ndesina to miaraka amin'ny dongolo reo fa reto fô kirany mafana atarô fô raha fa voalenta zany ke ino edy mo mampivandravandrana mandeha handenta raha ke io sy tia mono raha gnena ambarako raha mba fa hoanigny koa ny zioniny satria raha jiaby ndesigna fitanga raha presque raha fa manjarinjary hoanigny ke aveo koa zay sitisidy tegna to ihany niklatena lohany anafa sitisitinagna tegna zany anafako zany mikopy cuisine any afaretinara ny mafana tititena azy io alokiso zahay minagna fo niany zy boka ndraiky antegna namonjika tsy maintsy kopohana fa kiziniany fô zindriky atatokony raha Cécilinao mambolivolovolinazy za miditry zany edy anao edy tanazy afagnano jus mananasy io zany mo misy dikany aminazy zany fo hasanaky mbotambota anavony anao dy farany mahalany amiziny any kopohonare zy Léopold avezy indasigny vandravandra baka koa tsy fezigny magnanitsy raha misy fagnahy nankôry mo hasa tagny raha papane milamigny madamo tegna milamigny asanakakagny mpiara-miasa mo tegna miaramonigny mafinaritra ary manakory na auto misy vaovao tsara kory raha vade nakitra karaha manahy tsara zany angatahagny madamo mba ho raha tsara magnanjany fogna raha isaka za mandeha to raha regniky anao kagny tsy magnano alfagna Frédéric so de zahay ho atopaka na lavitra zahay ho agny alfagna fô raha tao agny madamo tsisy zany za tsisy raha magnanjany akagny izy raha nivolagnintsika jiaby regny kely mbola ino koa ny marigny baka tsy mba maty mbola hiboaka ke fô izy koa tana marigny raha zany agny za Frédéric nivolagna izy tsy manambady or ndraiky izy isaka sabotsy ndraiky dimanche izy mandeha antsuihaka agny fô misy raha tsy mazavazava fa i ndraiky tsy maintsy agnotonia pasy fô izy koa fa miravagna miasa bekagny tsy possible izy koa fa manambady nefa za amin'ny fa bikibonazy akato tegna tsy kehiky raha magnanjagny zagny niany tsy maintsy agnotonia azy fô ary kibo toniany tsy maintsy ambarako azy fô na tiany na halany ary igny koa manambady tsy maintsy mezako tsigny fôlo franco satria izy napitriky za tamy lalahy igny heny tsara za havany ke ampanambadiany amin'olo fa manambady koa akory atsiro miandry fiaviana fô kony akato ary nandry karaha lasalasa saigny na ambony sezaky tsy telemy zavagna eo anasorogno beke raha misy ino maza iko ny tegna misy raha mampiasa aloha za marigny ino mampiasa alohana anao i mo raha manambady sa tsy manambady marigny mbara za hitiny tegna marigny
sode boka za raha mipetraka fafo agnatin'ny tragnonao ka sode tsisy raha azokony oazy raha tsy azoko nefa agnontaniagna anazy ny raisao za ko nanambadiky ilay napakatra agnatin'ny tragno toy eto afa nivolaniko taminah za tsy manambady za matoza napakatra anahy tsy manambady aro za ndraiky ary ino mo raha dianao agny antsoihaka agny isaka sabotsy ndraiky dimasy azy moa zany raha tianao hoe ia mampandeha za kagny isaka sabotsy dimasy baka ray mindreniky baka kagny efa antitra mamako zany dia tsy maintsy mbo mandehandeha agny zany zaho magnatitra vola amindreo dia mba mijery fahasalamana azy kagny antegna dia baka zanany raiky fonkele tsy mba magnaragnara maso azy zao basy izay atsika tô mila mifindra mila miala agnatin'ny tragno akaty zagny atsika tô mbo tiako mandeha mipetraka agny miviville akagny abelagna 4 zagny fa tsy tiako mipetraka akato sady tragno tô ato mahety tegna tsy milamigna aminahy afaky mipetraka aketo e ary tsy vitan'izy mahety zagny mbola mijaly rano koa ary zahay tô efa bikibonao e zany tsara zany ke vaovao tsara be zany risy koa magnanjany basy mandeha mizaha tragno anao e mandeha belagna 4 zany kokagny tianao mba malaladalaka tsy magnino zany fa mandeha agny antsika koa mahita tragno fa zaza tô ndraiky tegna tsy elako e ale fô izy tarimintsika roa ia sady zany tsy managna menomeno hoe hangala zaza zany zany ane vaovao mafaly zany zany tsy manjary elagna ke manankory zagny atsika tô fa tokony mandeha amin'ny ry mandrenika akagny mandeha magnome voninahitry zare fa sode kibonakato fa geda manjary mahamenamenatra araiky zany aloha tegna gidragidraka raisa hoe vola ampelantagnanakato mbola hely sarotry be tako manakory eky zany io ndraiky tsy magnino anao kofa mahita valohetsy zagny fa pareo edy oa raisa ke olo andegna me voninahitry ray aman-drenin'azy ny zalakele na fetifety hely zany tsy mbo hisy ohatra hoe mbo mamonely homby atsika tsy mbo misy raha magnanjany tonga dia fa hoe vola hely magnani fô za andro aminahy tegna tsy milamigna tegna tsy milamigny sainaka mandiniky zany hitanao e zany tsy mila taraha maresaka zagny mila tamanginginy fô ana mila manolotry vola akagny aveketsika mamonoko dia fa vita na havanay marikidrikitra aketo kony tsy mila agnambaragna raha zagny abe papako ndraiky mamako ave za ave ana efa mahavita izy edy zagny koa zany tiana raisao tsy magnino fa tanterantsika zany amin'ny herignandro igny atsika fa magnano raha zany ya ok basy zagny e ndaba sena mandeha mandromandro ambony fandriagna ro fa za io ndeha agnamboatra sakafo hoaninao akely ok zany tegna problème be ty antegna zalahy tonga tabelagna tatoy nikitikity zany lasa zaza zeo hazo nefa tsy zany fagnaragna tamin'ny madamo niala tanjoita igny hoe tsy maintsy magnano misy fagnano tegna nefa zao raha nazo antegna atamanakory fa tsy maintsy eto maloha mahita ny tohiny fa alolo andeha eto koa mahita nirehetany za aloha tsy maintsy miatriky fô tegna mialatsigny monsieur Franco raha nagnantsonao amin'ny bureau kato za fa tegna misy ola zany directeur tena fambory misy problème amin'ny orinasa tsikato sa nisy fanendrika endrena zao nangalatra sa inona raha mandalo tsisy resaka asa zany fa tegna raha hafa be mitsy izy agnatsofoko anah io za to efa ambory tako fa misy gidragidra hafa izy ty mo zany resaka fiainana ambelany any ya lafa sikoragnanao talefa vogno tandregny anao za zao basy izy azovinama raisa izy io mazany raisa zany zanaka ny anabaviko izy dia zany mahatonga zahay rehefa dia raiky atsika mirevy regny misy fihetsika tsy dia faseho tsy dia azoko aseho aminazy dia magnanjany koa izy misy fihetsika tsy dia tiany aseho rehefa eo za dia magnanjany koa koragna tsy dia magnano koragna hafahafa loatra rehefa miaraka akeo zahay roy zany hoe mpiavana zany tena marina zany zay zany tena izy dikan'izany zany zamany anao mazava ho azy fa raisa zany hitako izy efa tsy nianatra ary izy efa tsy zaza
de magnani zany fitondrasanay e ndraindray zany izy rehefa tegna tsisy raha hoanina izy de mangataka aminaka de ameko salasala am'zany tegna tiako izy de amin'ny herignandro moa zany zahay andeha amin'ny ray aman-dreny amin'ny anabavina zany agny ambanivohitry ny Ambatoriaka igny andeha kagny zay andeha angataka azy za ha andeha re zany ya andeha mbovinomby zay ke raha tiako volagny am'zany ana mila mandeha mba mandeha magnatriky le raha tany akagny tena amin'ny atiavako anazy mihitsy zany directeur ka za tsy maintsy avy raha ohatra ka anao moa nagniraka anao mibeko zahay amin'ny toeram-piasagna tsikato de eto moa zany zaho directeur de fa miarahaba anao sahady hoe bienvenue dans la famille tonga soa anao amin'ny fianakaviagnana iato tena ravoravo zaho manana anao a anisany fianakaviagna ka aiza matahotra fa io zanakanay io olo misy fagnazy io tsy miblagy zany raha vao zavatra matotra koragninao aminazy tegna marigny raha volagninaa zany sady zay kany efa bikibo e ha zany arabaina manony fandroany anao monsieur le directeur ka de anaranaka anareo zany tena tsy hay fagnariagna tsony zany mampiavana antsika raha zany eya ravoravo eky antegna zany ka zay vao tena mahafinaritra ny fiainana ambony tany eto fa zao izy e tsy maintsy mpakaritsika ambonimbony zany le kategorinao ampiasaigna antsika akao de amizay zany karaha manao mba lasa ambonimbony e alleluia ravoravo za directeur tena tiako misy za mba ampiakarina ambony hely kategorie misy za mitoeram-piasagna antsika ty aty fa misy ery zalakare boko zany miseho mafy miseho milay tegna amin'ny atiavako zany directeur fa zao izy e misy problème maventy mihitsy mahazo zah io andamosigny nakaka ao maninona tsara directeur izy zany o za tegna misy problème maventy zany izy babeky zay hitanà io ampianà zany zaho mba hiala raha zany satria noho ny fagnampiako anao mahatonga zaho nampiakatra kategorie amin'ny asanà io ya tsy manino zany directeur ambara za inona le problème babe nandamosigna zany akao rahantsika vahagna eto tegna ifonako maventy aminà zany koragnanaka ty e za zany manambady manjanaka zany mahatonga za mandeha antsoy isaka sabotsy dimanche io ha zany de manakory zany position ray sa maloha raha volagninao zay zany ka eo indrindra baka atsika zany misy baka zay le mba ilako vahaolagna avy aminà io mamay be zany directeur zaho manao directeur tena tsy te lalan'ny vady aman-janaka anao antsoy agny tonga de adaboy momba reo fa zanakanay efa hitanay miaraka aminao io avy efa bivotraka koa izy bikibonao aleo tonga de efa ninareo atao zay mampety azy fa le antsoy agny mbilao zareo midemerdagny zay malao no dinina eto fa tena tsy mety zany sady efa miasana madame Kontsuika igny e managnasa izy en plus zany koa zanako jiaby akagny fa geda atako fa mety tsisy raha nahirigna zare akagny zany baka tegna ilaiko aminazy zay de tena fa saika lasa saina mihitsy le zanakay miteraka tsy manambady mihitsy boko le mapilitra fafambaraka satria tsy maintsy za voatsiny mafy amin'ny fianakaviagna ambovinomby Ambatoriaka akagny tegna fa baraka za avy eo voatisitihy mirekireky hatramin'ny andrara lovako tsy azoko zany boka natonga zaho tonga de efa nagnambara razany aminao de mba haiko zany mba hainà zany fisian'ny razany fa raha isamy maroko anah mbola tsara volagnako zany aizambara ray sa zany directeur manjary mivady doha izy de manome tsiny tsikelikely aminaka ty teteky tsy kehiny anao mandeha mangataka anazy amin'ny fianakaviagna anakay agny de manjary mivadika ady tsy vita le izy fa za aloha mangataka ary soy foana raharanareo de adinoy tsikelikely vady aman-janaka anao antsoy agny zare mbola ho agny efa agny zareo aza matahatra na fa ty tsy maintsy rosontsika zany le fangatagna raisao agny amin'ny ray aman-dreny
Ala, tsary fatany Frederic raha magnano to no moaly zoma izy tokony ho aveketo izy ka tsofotro fogna andro sabotsy ko niany tsy ety niboaka raha nagnino loatra sanarary izy akagny ma nanena koa telefona to ndesiky no dentsy eto raha baka faraha to fa mamono mamelo izy eto raha ohatra ko namelako tagny afaka nifandray zahay tsy afaka mifandray tsy hay nagnino izy akagny tsary fatany Frederic tsy mandeha atao isaka weekend zay Zalahy tsy azoko mitsy nenare zany mame zay miditra varavarana avy any koa marigny fafongo vary ho ame ha nagnino tsy nihintany raha faregny mahameza kena nakory loatra mo reo ato mampiasan-dô tsy naregny varimay eky tsy amiagnatsiny baka nama ko tsy naregny varimay satria apaka isaka zoma papa avy izy fa sabotsy tsy nety niboaka zay fa aviravignany antrako mbola tsy nety hafo fô ndasasa kapila mbola tsy voasasa izy ka zala mbany kapila tsy voasasa anaty donc tsisy raha natana donc ary nagnino mo papa kontsovigna amin'ny telefone telefone nanazy baka izy to hagny ndesiky eto tsy mila mampiasa telefone izy akagny zay nafloatra baka faraha to anamelake zaza to ndasasa kapila izy kofa voasasa kapila re mihinana resy Leopoly fa zahy androandro ambony fandriagna ro haigny ke ana mo tsy hinagna mama zazany mbola tsisy ty hinagna minana fogna nare raha heky ngoma to marary ne tangolongolong ampidiany malaka ny volagnina teo igny sara izy tamba mihira fogna magnarakaraka hiran'olo milalagna tagny iny intany vary mbola ambony latabatra ke vezandrina mamoatra azy avere mihinana zalahy raha mbo andro inako ny mamanaty tsy miaka mihinagna aminay zalahy nafy raha to ihagny andro sabotsy ke zay minana refa za manabadabazaha amsambirana hakagny edela nifo hanigny jiaby fa za tsy hina ary ino maga mampitsiketsika tonotranao ambony seza ke Leopoly sa mamoatranigny nazy za totrina efa tanany nakafa natako agnaty kapila zany baka fitiavantegna naly daloha be to ihagny tsy mbo mahay olo toko fa efa tsisy raha ilagna azy toko natao ihagny raha tsy nikakahy mo vary to te zala feno mongogna ambony vary ndreo wazalahe asa loha dila loatra fô to zay va tsy voakahaka mama zala tegna tsy aizala raha tao azy koa fangoma tegna mary ary papa koa avy ake tsy maintsy vilanky izy atsika hipetraka belagna ka fa tsy tafaboaky le raha tegna ataorako misy toy baka faragnisy toy ihagny ihinagna koa le tsy voavolovolo tonga de farotsaka mamagnatin'ny vilagny fogna ho ratsy hoana izy to fa li vilagny miady nandeha volagna nandeha tamo ela fa niteraky kraisa atao manakory afa ty raha fa natazy ty tsy maintsy atombo fo iky efa ela zay tsy tantsuitagny tsy efa nanambadolo hafa iky ka ty zay mbola hoagny zay tsy magnino zany tsara be za tsy telefôny tokony mbo nandeha tatoy izy mbo andeha zastation-naka zay marigny efa nifindra mety dako sy Tantara zay de nipody izy mety zany marigny dako tsy nahitany zaho ino mo raha mampiasa lohanao ambony legno io efa tsy regny nadoko zaza mitomoagny io akao ndisa atao disto mikonono zay ite madamo netretry manakory anaovako asany akamba agnatsaratsara azy zany fô za nampandendiniky za teto to zaza to izy ndisa to mangina zaza toko za vodirany problème satria boka raha isa tsy maintsy tantara momba za fa io ndraiky na hoenana tsy maintsy hoeny fogna io satria tsy maintsy avy toboka ka tio igny ahita raha aminjaika baka izy hitanà Frederic atsika i tokony mandeha magnamboatra tragno amin'ny ambatoriha ambany volo akagny fa za zay raiky tokony efa tsisy tragno amin'ny ambany volo akagny nefa zaho amin'io efa malaza ambany volo akagny manambady directeur kanefa zaho olo mbola tsy naforon-draha ambany volo akagny satsaika ny raha sa mameky nagnamboatra tragno zany zany vita fogna zany tegna mangala baraka zara magnanjagny Frederic
tamin'ny atsika nagnano fomba naminagna hombero nefa ndraiky napoto raiky mbola tsy nitsangana akagny izy amin'izany natokotany 1 metre tsy voavidintsika kone aza tetra na raisa raha zany mbola hoafo fa zay hitanà tegna misy asaloha tegna mafy mitsy nampiasaloha zah io e ino mo hasalohana tsy mety mahay vita to isan'andro na magnano misy raha mampiasalohana fogna zay amin'ny tsara ambarana zah kone heka hodiny hasalohana zagny am sabotsy mitsy tsovintsika to franco atsika mbo mandeha magnano karaoke hely tsara hipidoko an-tragno akato sady atsika kone fa helahela zay tsara direct aminazy igny tegna marigny raha volagninazy any raisa hoe izy koa fa tonga sabotsy miaraka mandeha zany atsika mandeha mitsangatsangana zany satria ho asalohana akato raisa tegna tsy zakany lohan'olombelogno mihitsy zay mofatsingoma papa mama zay tana fa sy raha lako hiadanare zany tagno raiky sy telo volagna ny konteky tsy naviany tamitsika tato ke zah mbola hongomasy fo amin'izany mo tsy azoko mihitsy inareny mama nagnino mo izy koa raha ohatra nampody ndraiky akagny mandeha mizaha tragno misy azy zah teo fa avy nandeha tagny nandeha tamin'ny tragno leha hitako nampitrahako azy zahavako izy efa tsy mipetraka ka fa olo hafa ka ary vola tantagnana hely zah vepaka noty fo tamin'ny andron'igny zay nefa nampoizika efa nivolaniky taminare koragna efa nambarako rena tsidiky taminare nine izy koa fa voboaka affectation niada tamizigny tonga de efa naboaka koragna hoe trandraka antany mena zany vonotany raha za mpodipody aketo koragna anazy any edy zany fa hefa oa zany baka izy tamizigny nagnanona siatsiaka za biada tamizigny efa heky raha fa heky hitrangana io za tsy maboto izy tamizigny za tsy mitovy aminareo izy tsy mitovy aminay izy mitavela agny izy igny hoe tagno raiky sy telo volagna tsara mipody tatoy tana zay na zay zany anafaka baka tsara regny ine wa tokony raha mbony pointily tatoy izy koa fa regniny datiny baka i ke izy tomo mama lagnilagnin zay ny vitana zay tomo fa tsy ano fianaragna amin'ny université za aloha za mbola kortohinareo amin'ny koragna zany fa zaniko tsisy miditry andohanahy raha azoko tsara zany mama ko milamindamigny fonao mety ho tafitohy fianaragna anay azy isaka amin'ny université o akagny magnanigny zay fanafodiny fitiavagna mama fitiavagna mbola mako ny lehilahy mivezivezy amin'ny tanàgna eto eo galbera balita dadilany sapoetriky erlandô hagnino hampidipiditry iadahely akeo tonga de tsoriky marigny mama tonga de kilateky izy koa vavy eo izy raha volagninare zay zany ko ny zaza reto agny tsisy miditry agnatin'ny lohanahy zay ialako anare malo atsika toy ro tsy ho tafianatra sisilinao mbo ino hevitry aminao agny zay hitanako ny Léopold dia angataka vola mama fo zay andianako abelagna akagny hizaha papa za igny hitako fo zah ko mandeha belagna akagny ary sokajiny asan'ny papa morahe donc andianako arô izy hitako fo zany marigny koa ndraiky zany sisilina ary magnatso isy manakory moko raha ohatra atsika roa miaraka mangataka vola mama andianantsika belagna agny savorytantsika akagny baka iada i tsy maintsy hita fogna place misy azy konkogny baka izy amin'ny chambre anazy ka atsika roa edy miaraka miditra misy to iagny iso de za mbata problème misiaka manokagny eto niany konkogny eky baka atsika miaraka midrika ka mama odinine raha ndeha gn'iniko wa rety am'safany volaka za tapitabegny misy raha hely tavela andraso midira am'izay zy monare roa lesy teny raha tokony mama hitambaranay anazay misy raha marary amina donc zay koa misy raha marary aminay ke zany mahatonga zay miaraka midrika agnatin'ny chambre aminao akato alfasy malakilaky koragnanareo fa zahi meky vavaka tsy tanare baiboly mivelatra ambony fandriagna raha indesigny ambavaka mihitsy mo iada igny agny niny nin'olo tsy mivavaka baka atao hody tsy haika tafanainga lavitra zany avy zany pody mitanagna misy azy fa ninahy ndraiky hoentiko ambavaka fo zany ndraiky tsy diranay hoe raha magnanjany nine fa ho zaho edy nine magnino moko raha ohatra zay mba mezana vola andenanay belagna agny zany savorytanay ho agny zany iada izavanay sa manakory zany niny
Mbo tiako koragnanare zany satria apaka tokony hoe afanjarany koa mitarimenare satohagny misy vola andehanareo akagny rohetsy izy tô hoe izy ko hitanare faholany vola aminare mody hafa so de matentanagnan'olo akagny izy ko tsy hitanare tegna misaotra nama me zao izy Léopold atsika tsy ambigny amaraigny fa zay de zay tsika handeha belagna akagny izy ko hitanare babanareo akagny antania tsara izy hoe manankôry mo hevitrinao amin'ny mamanay mbola tianasa fa tsy tiana ataovy magnanjany ke mila renky valinteninazy za ko fa tsy tiana za mahera atako hegny anahy aza mamono tegna ndraiky ade sady valinteny zany tsy raha regninako tsy zay avevy agny tiako naregny ihany ko mety automobily amizany katantsara regny agny tonga de fa mandeha agny revy amaregny mbo renky valinteninarevy agny fa nazanina tsy zany ndraiky mama anatoko ndra mbona mane mandeha agny koa avepoka namba afa-po tsara be amin'ny le raha valiny question zany fa izy mama ko fa hitana ho ratsy tonga de manambady ambany vohitry ho agny ainao aza mampiditry fakapagna mandrany miala devoly ankamboka ana satana mo nagnanjany moa zigny teo anrogny malakilaky entaka anareo milo moa zany parkazy akagny so de mbola matakatra automobily za magnino mo bebe tsika ko mbo miala belagna aketo mbo mangataha affectation atsika mbo mandeha amajingao na de go zagny na de ambanjake mbo famparatsy ne zao izy raisa hoe koragnanazy zany tsy koragna anaty baratro fa andraso tsika tonga an-tragno igny agny atsika mikoragna razany za ko volagna zagny mbo tsaro anao edy raha nivolagna nahaligny igny zany tsy raha taditike ampitsaivo za razany awo firy moa zany ka nao antsoiha akagny mbo mbarazaha edy de manankory vadinao amizeo za mano volagna zany karaha tsy possible valy aho edy fagnontiniagna anakafa na Frédéric izy magnasaredalakeo edy agny tsisy zany raisa zany mety amitoaka fô zany fa tsy raha magnanjany ya hoandry edy baka za tô fa i baka tsy maintsy mbola hoitake fo ny marigny fa sakavy volaniko aminany marigny izy ko misy edy vadia manjany kanao antsoiha akagny za tsy te lalazagny karaha majiaby tsy maintsy mandeha aminahy aby tsisy mandeha amin'ny vadia manjany kanantany hafa zagny baka tsisy zany zay fa za andoandry mbaloha zavo tsara za zao fa za 5 heures rivariva ke tsy maintsy foazina fa za tsy maintsy ahandro vary riva ye ata zany ro directeur antananary zany ro directeur apetraka marindriny zahay ya misaotra anao babe tegna misaotra betsaka oa Léopold tsy ndraiky papa ro mibotry za ro tsy eza maio magnano satriky volivolona mba magnanike ataniady tsy possible baka ataoko ny manintsy aloha balohantsika andeha roe afantaragna hoe izy ndraiky tsy izy antony any tsika azoko azao voleko directeur mipetraka farafara eto zany papa lahe Andriamanitro ary zany ane iada tegna sarotro hita mihitsy belagna ty afana andeha belagna 4 mihitsy iada zao izy mamanare so de nandeha toy aza matahotry zany anao iada fa izy ny suihy agny fa zay ndraiky seselina fo nandeha toy io azovy na hitanare tanipitrahako azovy nagnontany anarô lalahy mamakimaky azy moaty rô agny pelapelaka zany nanolo tany misy tragnonay toy azondrana tsara izy niany otsy iada zay tomo ambela hita fa tsy mahazo mandroso an-tragno hely nambakabary tsy azo ary zany kanjo mo ibotibotronahy papay zany ma zany tany anay izy tô zanaka ny mpagnampinaka an-tragno ka zay aloha ampidiro an-tragno ko magnano zany idiade mba ndizaho olo an-tragnonareo agny zalahy maty za tegna marigny helaky nanaovagna azy zay fa eto kitako le mahavamba za toy oa papay zay tô mo tsy ampidiriny an-tragno mo tragno toy mandroso anare mandroso alotsika sisinao ma rerake asa ino kapaka andre io aza zany ko tegna fa ty hinagny
zay tony ko papatsy mahina za zany tegna tihinagna za donc isa fa vilagny izy koa fa misy hanigny rô gasy silina to de fagnatery to feky izokona fô za androandreto agnabony sezy to matiky zazalahy elanyela akosa drakidraky am'le itiavako azy ndesika amin'ny leopold mbany vilany ke ino vaovao helahela zay zanako agny zahay areko volagna zagny mbo tsaro anao edy raha nivolagna nahalina igny zany sy raha taditike ampitsaivo za raha zany awo firy moa zany ka nao antsoiha akagny mbo mbara za edy de manankory vadinao am'zeo za mano volagna zany karaha tsy possible valy aho edy fagnotiniagna anakafa na Frédéric izy magnano saredalakeo edy agny tsisy zany lay sa zany mety amitoaka fô zany fa tsy raha magnano zany ya hoandry edy baka za tô fa i baka tsy maintsy mbola hitake fo ny marigny fa sakavy vilanky aminany marigny izy koa misy edy vadia manjany kanao antsoiha akagny za tsy te lalazagny karaha majiaby tsy maintsy mandeha aminaha aby tsisy mandeha amin'ny vadia manjany kanantany hafa zagny baka tsisy zany zay fa za andoandry mbaloha zavo tsara za zao fa za 5 heures rivariva ke tsy maintsy foazina fa za tsy maintsy ahandro vary riva yaye ata zany ro directeur antanianarizana ro directeur apetraka marindriny zahay ya misaotra anao babe tegna misaotra betsaka oa leopold tsy ndraky papa ro mibotry za ro eza maio magnano satriky volivolona mba magnanika ataniady tsy possible baka ataoko ny manintsy aloha baloha tsika andeha roa afantaragna hoe izy ndraiky tsy izy antony any tsika azoko azao voleko directeur mipetraka farafara eto zany papa lahe andriamanitro ary zany ane iada tegna sarotro fihita mihitsy abelagna ty afana de belagna 4 mihitsy iada zao izy mamana reso de nandeha toy aza matahotry zany anao iada fa izy ny suihy agny fa zay ndraiky seselina fo nandeha toy io azovy nahitanare tanipitrahako azovy nagnontany anarô lalahy mamakimaky azy moaty rô agny pelapelaka zany nanolo tany misy tragnonay toy azondrana tsara izy niany otsy iada zay tomo ambela hita fa tsy mahazo mandroso an-tragno hely nambakabary tsy azo ary zany kanjo mo ibotibotronahy papay zany ma zany tany anay izy to zanaka ny mpagnampinaka an-tragno ka zay aloha ampidiro an-tragno ko magnano zany idiade mba ndizaho olo an-tragnonareo agny zalahy maty za tegna marigny helaky nanaovagna azy zay fa eto kitako le mahavamba za toy oa papay zay to mo tsy ampidiriny an-tragno mo tragno toy mandroso anare mandroso alotsika sisinao ma reraka asa ino kapoka andre io azy zany ko tegna fa tihinagny zay toniany ko papatsy mahina za zany tegna tihinagna za donc isa fa vilagny izy koa fa misy hanigny rô gasy silina to de fagnatery to feky izokona fô za androandreto agnabony sezy eto matiky zazalahy elanyela akosa drakidraky am'le itiavako azy ndesika amin'ny leopold mbany vilany ke ino vaovao helahela zay zanako agny zahay arekony koa fa nandeha iada tegna tsy nainipodipody mama tegna tsy lasa lefaka mafy raha tany ao mafy angomagna mafy tegna mafy fa izy ndraiky nazanazany papa soragna fô zagnahary an-tegna mba nafaka baka zany fa raha diany atoy zany hitady le fanoizany fianaragna zany tegna diany aminay io indrindra baka le problème zanako lahy raha zany boka tegna mbola problème be lo atreto fa izy ko hoe nitady hoe anoizanare fianaragna zany donc nare zany mipody antsuihagny de agny zany zaho magnandefa vola alefako aminareo anoizanare fianaragna zany Leopold tsy haiko ndraiky kapaka atao ato na drakidraky na koa fa sy tao ato amiady aminao alfa sa to baka zany sao de lany namanao kagnagny koa
drakidraky zio bozo olo angoiny kanigny manapatapatorimasonakandro mantsagna jiaby zegny maharegny aminahy tsara zareny any mboany agnatin'ny salonay amin'ny hinanagna vary izy amin'ny mboany vilagny ndesigny eto raha tsara fatako tragnonay oeke azo moa nare olo tsy malala fomba mitabatabandro mantsagna jiaby io olo fa hazo mafy amin'ny finanan-kanigny rehetra avy amin'ny tragno misy zareo ovy akany madama anao edy izovy anao anao edy mpagnampiniadako akatoke miseho anategna mafy loa eo anao dy manjary mandeha ary tana madamo fidifidiany vavaboaka fahitako anay olo tsy nandalo fianaragna lavitry tsisy respect ary zaho koa mandinika anay karaha olo maboto amin'ny tanagna fô mitady hasa amin'ny papako akato nahita hasa heligny seho be jasy taminay oaky ary tsao tsy hainah koa karaha maresinao amin'ny papako akato gotenaka roa andro fô mantsisigny areo are molo lefaka iny madamo ke sosy anareo kofa sy namangy zama manareo izy napakariky vatoko io zanakanay zay aminakato oi regnina tsara be moa raha mivilagniny izy igny teo tovavely to hagny ke faharoa magnaraka an'izagny ahorogno bagazinare rony tsy haiko asanadahinao io nda mandeha mody fa ka tsisy tragnompitraranare he yada to zany le hoe fomba fideny hoe trandraka antany mena mbola podipodinako igny aho phrase nivolagna tamina tanjoita igny tsy ahoana tsara benko moapapatenina valinaty Léopold tam'izany zay hoana zay nivatoko maboto nivolagna na fa tsy hagnanognano vayavy abialagna to ana zay efa niteraka mihitsy mandeha nare mandeha mandeha nare mandeha ary mbilavolavo fa tsy nifidily volany mamanare io mandeha nare mandeha igny zala nafy izy zany bon tsy magnino zany ada kofa zany edy atany aloha tsika saselinao atsika hody mbola misy frais amintsika zay avy antsika amin'ny tanagnatsika igny fô zao izy edy mbola tady zay fô anao andro raiky agny fa tsy magnino igny aloha tsika andeha saselina aketo molo mbola tsy mandeha zay mbola rivariva andraso maraigny ko avy mandeha zany tsy magnino zany fa zao marandraigny be are mandeha maraigny ave koa tsy mila miratsa volagna aminay tonga de fa mandeha ya fona zanaty zany ndraiky papa misy afatra ny mama mandeha amina tsy maintsy ampiteny amina fô zany izy tony any ozy izy hoe mbola tia ho azy moa nasa manakory zany aposition aminazy ambara ho azy raha hitanare masoze io afa i mitika fa tsy tiako izy efa niteraka zahato efa manambady ary nitokatrano tsaratsara n'le tagny izy baka hitanare ze io iya hitanay ndraiky izy indre papa fa matokisana tonga so matsara hafatra vilaninazy bon handro doko fa commencer rivariva dikan'izagny anare tsy maintsy mahandro riva aveke kofa masaka vary tsy maintsy varinare ambony latabatra reo aveke ntsovinazy mihinagna aveke kofa haligny andro anare tsy maintsy mandry ambany ake zagny mandry misoma aveke marandraigny amin'izagny are direct fa mandeha mody ia ko zany mo hitana fa mety tsy magnino araha igny sitraponareo ata alahelo aminay mbambara za hely edy tsisy raha azoko anera volagna azy magnino moa za mbola tsy hainao fô ino managnaambarana tragnonay ologno regny olo tsy hatany fiaviagna nalefana aminay roy izareo any nivolagna taminaka fa hoe babanay zigny ke nambarako zareo akatsagny babanareo directera poy anaipaka pelapelaka takolo misy jery kanefa tsisy jery ke na mandiniky za zay avoateraka olo gedabe roa regny na regny fa hitovy zaha za tsy may zany asa hoe zany ka directeur taloha tsara enaby zany hitanary fahagnana zegny efa hena tsara be zy regny tsy zanako mbola ambarana fotany misy zahe sady zao igny ana ndraiky vakivaky azomotina io izy koa tsy vitanah vaky azomotina io ka ame varatra nge mamaky zio moramora vavanara miseho oka zava-tsara be fa mbola tsara nagnozogno anazy aty any mbola tsara nagnavavaratsy samina vavana faratsy mbo hena tsara be tondra vilagnina zany ro raha ikoroko vaty mamaky zy tsy maintsy miaraka amin'ny tragno koa poka mamzy ary za agnatin'ny tragno manakory sady zao izy pelapelaka manompoky niany nge zay tsy mividy azomaty aminao iky ary anangy aza mandeha mandriry azomatina aminay roy fa zay efa tsy mividy
zara problème zany zarezareko ampangalazy moaty amin'ny tanàgna aketo ary zao koa raha sagavazavaiky aminara fredya na directeur aza mandikandika andavaragna anaka fa tsy tiako koa are koa fa tsisy lalagna vakina koronareo de igny atanareo lalagna fa tsy vavadinaka ndraiky mbo anare fa anare mboarika ireko momomboakio ake lalahy tsy manjary manena wi efa hena zahay eo amin'ny fa olo roa mitokatragno akato mbola raha nahologno fa mandeha aminay eo akato ampiditry vesitra aminay baka na wi anao amin'ny fa vahinjaly amin'ny tany misy anao akagny tavandraina mbo hijaly miaraka aminah koa zahay vavavavana moramora madamo anato aloha tevinagna koetra gagikakatoka isaka arivariva anazanazy place amizay de isio mafimafy ankinanaka ake moramora anao fiaina koa za diradirana lalahy toy azy moa tina tsy olafo raha isa aloha zay sady anao hoe aleky tafika lasteky avedoana avetinao aviana re zatsy mavozo reamlohanaref ambilaza Frédéric aoka zany madame igny tsy maintsy vonoky amin'ny tefamasy fa lara tsy manjary oazala tsy ety memijany mora zany alohatsika hody lalahy magnanigna agnano biby vavaky agnano titrikitriky amin'ny fiainagna anahy ake zigny raha misy tokony nambela anazy igny zavanao azy nitititaiky tamin'ny famaky teziny any tsisy raha lagnazy boka ziny any zao sy pelapelake tapaka fiavana manomboky zetsika fa tsy fampitavandra iky oui za mandraiky nitavitavandra anareo za tsy maninona tapahanareo agny za tsy mijery zany fa zao izy directeur koa hena tantarany vaiavy taloha tagny ana tsy mety angaty azy mbola hombohombona koa fiainagna anahy taloha tagny iaky fiainagna fa tsy anjary ty fiasady fiavanagna fa naratra amplany are misaraka za tsy mijery zany sady zao izy directeur le tegna grave ambarako anato vaiavy teto aloha mpivarotegna le tegna mandafindafy haigny le erany tanàgna jiaby ya oka zay pelapelaka ajanono agny kiraha zany tegna torika za tsy magneky za zay naleny baraka aketo kiraha zany manatana marigny za fa tsy tehera magnanjagny eky fa igny tsy maintsy toriko fogna avo apetrako akory kely zay navantagny igny biana avako azy ary ngiahany koa tsy misaraka aminazy amin'igny eky tsy eky kirazy mazy ngiahy hoe afanambara toetra anazy taloha hoe mpivarotegna mbola tsy misaraka amin'ny agny eky isoloboloty anazy ay soantanagna ody ato mama ody zana ela zana mama manokatra tragno agny anare mafahavy mandroso ya kia raha areza mavondala tsy nde tongolo tsy nde mananasy raha mba fantatrao mantsy mama tsisy voandalagna tagnampolo mantantera maloha mangalangala hegny hely ve mitantara raha tagny ery fa za tegna titandre ary natô mo raha nanakory koa nine karaha magnano akanjo mafana boe lomboko boe antsui amin'ny karaha mafana mbola magnano akanjo mafana fogna zalahy zipika tsy zanjanako fa zay tanare tegna tsy salisalamy ane karaha ny gripa zany mahatonga za magnano paltoto zay takony mame efa tsy digninay eky ny avy agny antsui hitakatra niny tsy nandro akagny nagnankory ny tagny hitanare dia danare hitane somantsara ka nine ary izy ambarako natsara be mama nifindra belagna 4 mihitsy afa-tsy tamin'le nahitanao azy teo are tagny igny oazalahy belagna 1 kony tragno tadiavinay tagny nipitrahany ino koa nanifindrany belagna 4 ay ke ino zany antony tsy nandeha nanontany tato sa fananambady izy akagny loza ray loza roa loza telo matsintsira tena Léopold day zao izy mame natonga izy tsy nandeha nandritra nyzigny zany narary mafy izy tagny de avy teo nisy nangalatra tagnatin'ny onasanjare nandritra nisy tsy niasa de sahiragna rabola izy avy te mama fa izy ndraiky nivolagna ho avy atoato tsy manambady ndraiky izy akagny agny tsisy zany mbola zay o avy tato mama nagnady raha jiaby tagnatin'ny tragnonazy ta ma zaho matoko kapila zay telo volagna tsy nisasa zany fogna raha nampiasa aloha za tagnatiny tagno maromaro regny le izy tsy avy tato regny everaka raha fananambady ndao amizay nare mandeha misambra anare kagny avy amizay nikarakare hanigny fa tegna ty hinagna ia andalo edy bas zahay mameko agnanjany
alako raha tanay seselinao igny raha tsy volagnana ny mariny tamin'ny mama tao izay miasalo izy io mantegna hoe mbaran-draha mbola misy fagnahy fo iadaka agny tsy manambady anamo alefika sa tsisy fagnahy sy tanamo izy fa tsy salama izy ko nambara sy teny marina encore ino raha tantsika iniany ko tapaka lalandraky maty atsika ana tokony karaha magnano fagnajaza madiniky regny seselinao ke tena manakory zany ilazany fagna papa akagny fa midadika koa ny fagnanazy efa niteraka kalma nafa za may fomba ivolagniko aminazy fa andrasantsika izy kalma ravorafy tsara be gny atsika mivolagna zany tana izay mbola tsy salama tsy eo abesa ino aratigny mahazo a na tsy gripa andrasagna izy salama tsara benky ko maharegny zany tapaka lalandra eo eky maty ko magnano zany de tany seselina za fa tsy koragna igny mama iky anjara namagna zava izay aminazy magnano mahatonga hevitry mba tsy hotoragna azy fa zao izy iraky manambady mama hagniny tsara be le kely loty hanambady hempika tsara ko magnano zany na fianaraka atsika zay mbola tsy hatanisy azy vola ianarana araha zany kako ambara azy mbola tsy manambady havesitra amin'ny fony boka koragna zany oasala tsoriky aminaboka ny marigny fa mama tsy andeha gnano lehilahy zany ko tsy hainy raha momba papa igny ana magnano izy akagny mbola misy fagnatsy niteraka amin'olo amiambigny azy akagny fogna izy tsy eraka amin'olo ala miahevitry baka za fa tsy eo ana masiatsaka kely zao sosikevitry mba hitako hafahafa hely seselinao ary roa maraigny miaraka mandeha l'hôpital igny tsy za mandeha agny fa ary roa fo tonga de volagnina aminazy amin'ny l'hôpital igny baka rahy atana fagodiagna zany ary andeha l'hôpital misy raha dianareo izy volagnina ohatra sagnatry ny vava toragna tonga de ampilatagna dokotera baka izy eo itrotrobiriny pikira taseromy hevitry na zany hevitry njaza zany fa volagniko maramara aminazy ake fô zany tsy mila mandeha l'hôpital igny ko gnanjany de anamy zava hevitry fa izy zao koranke mbarako anao seselinao anako fa ivolagna zany mila ke za atsika telo miaraka mikoragna za fogna izy to hiatoniny Léopold ary sesilina karaha mbola tsy lera fodiany zay satria izy agny mbola nrendrarendra niaraka amina manina bazibazary hoanike andro fa matsiagna be tsy mahay mody ary namandraoao fa henare zah ko faky zy mazany zany nintsisantsika problème zany ambilao agnanovako azy ko resaka fandrahoagna zany zany mba vitanay sady haiko zeo tsara milamigny segna mama mbilao ambilaza hano le raha tsy ko aminareo ane zao ino antony tsy agnambaranareo babanareo manambady sa tsy manambady zany zao izy mame amaregny zay sesilina amin'ny tantara raha jiaby aminao manomboka voaloha jusque farany fa anahiboka mama karaha olo mbola tsy de salama tsara be fa nitantaregna zany edy raha azoko tsara baka zany zay kagny efa manambady matory tsy atembaranareo zahay nini mbola sarotro mihitsy aty tony laza zava-misy zay itanareo Paul anare kun tsy hianatra amizy fa tsy zahay koa tsy mazava aminahy raha to eo are apitry fianarananare tsy haiko baka raha tsy agnambaranare ny marigny aminahy fa fahasalamako fo ndriky be raha antany anare za mazava ho azy baka zany fa vaovao ratsy hitanare tagny zao izy nine izy ko raha ohatra kiaka handro ke mbola tsy voavolagna seselina raha zany aminao ambila ozy to de efa volagniky mivantagna fa izy ndraiky matokisana mama fô tsy vaovao ratsy zany izy ko mbo hena tsara be edy niny efa manambady manjanaka mihitsy ne iada belagna 4 agny fa tsy azo koa neny iada karaha tsy mandiky fa fahitako papa igny aiza mo izy mieritreritra zamena igny zany andita azy rehetra izy hantitra igny tsy efa mba zay fagedageda reto mba tavan'iregny oa Léopold mankory mo iadanareo ka mayasa maventy wa akory kory zany mbany raha jiaby zay mba maregny zay mitantara azy mbany to batagna anazy mahiandraky maventy zany tsy zany baka fa hitako izy tanofa enahy lahaly karaha nayahely ave makolesigny hely zala nine tsy azoko mihitsy contraire zany mihitsy le raha hitatagny maventy zany tegna mivoraka vory hatoko abokone tegna fampiseho izy mpanambola niny amin'ny tanàgna io agny ary tsy vita zany koa niny figiantoaka mo agny mafy haiko tsara be baka tavangoko toaka be mitragnonazy ka izy fo pigiaka zay wa nivadiky nigiaka toaka koa izy akagny tamizay mbola samy mipetraka tamin'ny université konay tamin'izany ndraty farany izy nigiaka toaka ave zay koa fa tragno raiky izy fa tsy nigiaka toaka ke nampodiny koa zany
ary mety mamolava doko mahatonga izy magnadigna antsika mianaka to fa toakanazy fôk raha iasany lohakagny na seselina kony izy mambarana sara be niny nahita tavagny toaka aminazy vorentsiny aby reo ahogno lany fagnahy dagnake ary aho misy raha masiaka be zay niny ino raha masiaka ka misy alikandre foana masiaka ivelany mama misy mbogeta be zay aho ataoko fa misy ologno ka zegny de fa tsika ambory mandao amizay koa mamamba mandrimandry hely na fa hanigny masaka ndraiky matokisana fa ifoasika aveo ya andeha za fa sesilinako aveky raha mandeha aminaha an-tragno ka ya lasa tragno jiaby karaha tototro rimba tegna ataoko tsisy mikarakara mihitsy nanjary efa niraraka loko jiaby hitady moa tegna helala maro koa nialagna tamin'ny tanàgna to zay zahavo regnindreo manga oui afanagnan-to manga heligny zay va marigny hoana raha fa za ndraiky managna eritreritry tsofa tsy zare mipetraka amin'ny tokotany to tsofa nalafondreo oui sasagna fa nanambady madamo matiky zalazako nanambady madamo tegna eoko za vovoatsidrozany alô zagnoko ody azovy koa mazany zala mangiligily fandraigna maraindraigny jiaby tokony andro itera jiaby to fa misy olo magnokomy tragnon'olo koa azovy moana zany boatô edy anarô Léopold moa zany tsy ndraiky iada zala moa raha raiky to niany ia havy oa are mosy to iagny mandroso iada mandroso andeso ty antegna sasandre rô oa ia aronaro zany ada ary zo avy an-tragno ato za raiky fogna sto iato iade fô sesilina ndraiky mamalosona andeha bazary agny ary akory reo ato ato zay ada milamindamigny moramora fô mama fô mamelo zay ato mbola tsy niantrako ni ato iade tratrany taraiky ambla bas za andoandroandry amin'ny sambara mamanaka to izy koa avekeo izy aza volagny ato za ambla fogna izy tonga de fa hitry amin'ny sambara to ato ary tsy enoragno olo tsika amizany zala iada ino maraha toragna azy amizany izy matsy efa zatra tsy mahita za tsy magnino zany ada nda mandrimandry re fô hita rendry tegna reraka voyage oa Léopold mbola mandry fogna na io ka mama zisy te mama midirana fô misy cadeau geda mihitsy ato ary na emo sesilina karaha dia raiky baka nareo oro sy miaraka aminah ndraiky izy loso andeha nagnamboatra volo anazy va fangatahany vola za zay ta hoe koa tsy nahazo tsy niala andeha nagnamboatra volo amin'ny kofira zany mandrosana mama midira malaka karaha hela re zany ampirety motro hoe andro matsagna miama aloha zao izy ininy midira tsara be misambranaka anao tegna mandrendria tsara be fô ahita vaovao tsara anao aveke niany mariny mana hagnambara raha igny zaha niany iny tegna niany mihitsy za magnambara anao azy ary tsy vita zany iny mama mahita azy koa na niany izy bolongany vatany tegna izy personne za zany kilifahinao za mirediredy eky se sambatra ke na doko manomboka eto mame tegna marigny zay zany ndalo kiso kabaka io aza tabe sira fa hainazy zay tsy mazaka sira ia to niany baka tsy maintsy ta fô aravoagnanare niany ine ndoandroandy ady zazany ambony fandriagnanaha kagny agny za mandigny Léopold ikoragna vaovao aminahy zany ary zovy moto lalabe mandry ambony fandriagnanaha azovy moa nazafady oa Léopold vonjy efa misy mpangalatra tafiditry akato anatô maranjary lefaka za fogna to ana moke so de magnofo za to andrasa fafafako masonaha Frédéric tsy magnofy ana madamo fa za toy nanakory nine tsy faravoravo ana waigny ana mantsinitsigny maloha
mona tonga na hela tsara hita raha vade fa nandeha an-tagnony. Tegna nisy fakapagna-mahery vaika madamo naza tany dia za natonga zaho tsara hita hitanareo igny nandritry ny tagno maro ke tsy nivolagnin zaza regny taminah mo raha. Zaza reko na ve fitagny tsisy raha nivolagny jusqu'à niane. Zalahy tegna nianatra marigny ery zalahy regny. Ndre tsara fa ampanahirigna anao vaovao nisy tanko nambarandreo ka eto madamo zaho mifona aminao, tegna mifona na hitantara razany aminah zaho megnatra. Azafady malôha resaka ndriky fifonagna anah fa mbô tiako hay hoe ino raha natana tagny. Tegna nanambady madamo za tagny, tegna nanambady hitako tegna arezany tegna tonga mangidy indrindra avy amin'ny raha natako ary tsy vitany nanambady koa za tagny fa nanjary nivarilavo mitoaka za ary za madamo tegna mbola mamerigny ndraiky fifonagna aminao ary tapa-kevitra za madamo fa afondrontsika olo tragno toy dia atsika andipetraka belagna atsika jiaby. Tsy metika zany hoe mbola isara toerana koa atsika tsy ho mafimafiniko zany raha azo za. Alohaka na madamo amalokораgnana ka mbola tia za mo anasa afa-tsy tia zany mbo tiako valianah malôha. Zao azy Frederike mbola tsy miova aminany foko matoa za mbola tsara niaraka tamin'olo ahilagnany zay tagno raiky sy valivolagna zay tsara nandehanana taminay teto mbola fitiavako anazy zany kekeky raha volagninah zany ke afiriagna atsika mandeha. Amaray dia maray madamo atsika miala eto satria ho tegna tsy vonika anah madamo nafy loatra aminakahy le dona mpitiavagna anazy zaho ka sy tiako zany raha magnan'igny mbola avoazandray mandeha koa ary za koa mitodika amintsika lalahy amin'ny fanaovagna tokantragno roa mitandray mazalahy fa tegna tsy tsara zio manjary vady manjanaka mijaly. Zaho koa mitodika mivayavy aza de malaky mandrano fa andrasy fogna vadinah ny hevitry amilonga zaza ndrika tafita zaza fogna raha amdiragna agnaty loha fa tsy hitry problème mandra hafa. Ary aiza mo seselinah madamo? Izy nandeha nagnamboatra volohana zay mikôfiraka ankony mbola tsy atahavy zigny tonga deo amboamboaro hentigna antsika jiaby fa za io andeha amparikazy ero agny aroko ny soro vogno hagnofatragnontsika toy. Tiako eky zany Mesika teo Nagnova Tantara nisoratany Franco Razafimbolavana nilolaoviny groupe Tsikazaka. Erika Cecilina Ravelo Arsoa Raisa Ratsimbaza Violence Kati Ajoro Frederic Studio tapelapela Jor Leopold Ary Franco Razafimbolavana Nagnova teo amin'ny fandraisam-peo James Salando nandrindra sy teo amin'ny lame ara teknika Franco Razafimbolavana